Zapewne, gdybym zapytał teraz każdego z was, kim był Zeus czy Thor, znałbyś odpowiedź. O bogach z mitologii greckiej czy nordyckiej wiemy całkiem dużo. Jednej uczą w szkołach od najmłodszych klas, zaś druga przemycana jest nam w wielu środkach popkultury. Serial, film czy gry komputerowe. Nieraz przedstawiają nam różnych bogów. Gromowładny Pan Nieboskłonu, najwyższy z bogów, panujący nad zjawiskami atmosferycznymi. Pierwsza twoja myśl pewnie brzmi: Zeus? Może Odyn? Ewentualnie Thor? Lecz dziś przedstawię ci postać, która powinna jako pierwsza wpadać ci do głowy. Słowiański naczelny z bogów, a imię jego Perun. Siwowłosy mężczyzna o złotych wąsach i równie siwej brodzie. Wysoki i dobrze zbudowany. Dzierżący magiczny topór bądź młot perunowy, mający moc ciskania piorunami. Najwyższy z bogów. Zwierzchnik wszystkich innych istot. Ze względu na to, jak ważną postacią był Perun, jego znak był traktowany jak talizman, a z wyglądu przypominał sześciokąt podzielony na równe kawałki, tworzące równoboczne trójkąty. Znak ten nazywany jest również gwiazdą heksapentalną. Według pogańskich wierzeń symbol ten miał chronić przed klęskami, żywiołami, chorobami czy nieszczęściem. Umieszczany był na biżuterii, meblach, na malowidłach, ubraniach czy drzwiach. Domostwa miał strzec przed piorunami czy pożarem. Jednak nie tylko od złego miał chronić, a i dobre przywoływać. Posługiwano się nim, aby w czasie suszy wywołać deszcz. Oprócz tego za magiczne uznawano też strzałki piorunowe, które według pogan były zastygłymi piorunami, ciśniętymi przez samego Peruna. Kto odnalazł taki zastygnięty piorun, ten niezwykle rad był, gdyż był to talizman szczęścia. Wkładano je do niemowlęcych kołysek, by przed złem chroniły. Umieszczano pod dachem chaty, by przed piorunami i pożarem ustrzegły. Leczono też nimi bóle i choroby oczu, a także odczyniano złe uroki. Natomiast topór czy młot perunowy w celu ochrony umieszczany był na przykład pod łożem rodzącej kobiety, czy podobnie jak wyżej wymienione strzałki pod dachem. Dla Słowian było to niezwykle ważne bóstwo. Głównie z powodu tego, że oprócz piorunów władał też pogodą. A co za tym idzie, jego zadowolenie zapowiadało deszcz i obfite plony. Dlatego też
dbano, by ofiary mu powierzane były godne, a same świątynie umieszczano na wzniesieniach bądź górach, by sam Perun miał bliżej po nie iść. W czasie suszy poganie odprawiali różne rytuały, by udobruchać Peruna i jego żonę Perperunę. Jednym z takich obrzędów był dziś, powiedzielibyśmy, dość kontrowersyjny zwyczaj. To znaczy, tańczące dzieci wybierały młodą, jeszcze niegotową do zamążpójścia dziewczynę. Ta naga, ubrana jedynie w liście, zioła i kwiaty, tańcem przemierzała wieś od domostwa do domostwa, a tam starsze kobiety i gospodynie polewały ją wodą. Innym zwyczajem było przepędzenie żmija, odwiecznego rywala Peruna. Przy użyciu specjalnych dzwonków dzieci chodziły po wsi i dzwoniąc przepędzały gada, aby udobruchać Boga i przerwać suszę. Jednak o skuteczności tych rytuałów porozmawiamy kiedy indziej. W celu przypodobania się gromowładnemu wykorzystywało się również faunę i florę. Na żmudzi w celu przywołania deszczu wieszało się rozciągniętą baranią skórę. A żeby uzyskać dobre plony, należało orać pole nocą ze wschodu na zachód przy użyciu koniecznie czarnych wołów, a pod koniec na miedzy zakopać czarnego koguta. Innym obrzędem było przyozdobienie przez młode kobiety głównego dębu, który był symbolem Peruna, prosząc o żyzność plonów. Natomiast żerca składał ofiarę pod tym samym drzewem, najczęściej z barana. Do otworów w drzewie zlewana była krew z ofiary. Natomiast uszy i kopyta zwierzęcia zakopywane były pod korzeniami drzewa. Następnie spożywano mięso z ofiary. Mam nadzieję, że w tym bądź co bądź krótkim podcaście choć odrobinę przybliżyłem ci postać słowiańskiego boga gromowładnego. A imię jego zapamiętaj. I gdy ktoś o obcych bogach mówić będzie, z dumą opowiedz mu o słowiańskim bogu Perunie. I następnym razem, gdy przysiądziesz przy ognisku, spójrz w ogień, usłysz ludowe pieśni, poczuj zapach alkoholu. A gdy usłyszysz grzmot i dostrzeżesz piorun, nie myśl więcej o obcych bogach, a dołącz do wierzeń swych dziadów. Przypomnij sobie postać gromowładnego Peruna. Wyobraź sobie swych przodków, z którymi to świętujesz zbliżający się deszcz. Sława.